suafa manu malo Yesu Keriso. Eo whalofa mwhatalofa atu ai Samoa. I lau whaafonga maise o lau tāpua inga mamala. O maia si o tātou tāpua i le atua. E whaasanga e o matai maunga. E o mai ai lo uso soani. O lo uso soani mai le ali ilea. O le na whaia le langi. A toa male la lo langi. Whailonga le koluse le sua whaltama male alo. Male anganga pa ia. Amene. Anganga pa ia e. O fio mai e te whatumu loto au auna. Matutu ia i le afi o lo walofa. Ia e au ina atu lo anganga o na whaola ina i leo i mlatou. E te whafo wina mea umai le lalolangi. Le atu aena ia o ina loto au auna i le malamalama o le anganga pa ia. Ia e lofa mai a te mātou i o mātou maua le poto mai le nālawa anganga. Ma le fia fia lau sosa ni mai. Ona Yesu Keriso lo mātou ali. Amen. O le a tātou vivi atu i sona vi inga. Folanga mai le evangelia Ioane i lona matau po se fulu ma le wha o le foi upo e ono wha au le se fulu ma le wha o le matua o lewa ono i ai a te o tau a e tau te le iloa ea ua whetala i atu i Yesu i a te ia o au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama, e ale ui mai a te au. Ana iloa o tau o au, po ua iloa foi o tau lo tama. E a mata nei foi o na iloa o ia e o tau. Tau te vai foi a te ia. O fai mai Filipo i a te ia. Le ali ie. E whai loa mai le ta mai a te i mātou. O na ngata i leo mātou mana. O whetala i atu Yesu i a te ia. Filipo e. Wa loa lava o nau i ai a te o tau. A e te le i loa e a.
O le ua vai mai a te au. Ua vai o ia i le tama. Pe se a fo ia te whai mai ai. Whai loa mai le tama ia te mātou. Te le tali tonu ea. O a ua i te tonu i le tama. O le tama fo ia i te tonu i a te au. O upo te tautala atu ai a te o tou. U te le tautala fua na o au. A o le tama o lo nofo i te tonu i a te au. O ia lava na te whaia na ngā ruenga. Ia o tou tali tonu mai a te au. O au o i te tonu o le tama. O le tama fo i o i te tonu i a te au. A le o lea, ia o tou tali tonu mai a te au. Ona o ia ngā ruenga. E moni o te whaiati i a te o tou. O le whātua tua mai a te au. E whaia lava ia o ngā ruenga o te whaia. E whai foi o ia mea, e sili ia mea, a wā o te alu i lo utama. O mea uma foi tau te ole atu ai i lo ingoa o te whaia lava. Na ia vi ia ai le tama o na ole atali. A whai tau te ole atu i se mea i lo ingoa o te whaia lava. O le tala le leia le ali. Ia vi ia oe le ali i Jesu ke viso. O au nei le ala, male upumoni, male ola. O le ua vaai mai a te au. Ua vaai o ia i le tama. O le launga le suafo tama, male alo, male ngang pa ia. Amen. O Yesu, o le ala i le tama. O Yesu, o le ala i le tama. O le tasianga le o Yesu malona tama. O le tama fo i ilo nalo. E le fe tua tua nai. E le fe vai vai ai. E le fe fuli tua ai. A e tasi fe ngale ngale ai. E tu mau le fe alafani. So se mata anga lava. Po le aso na mata ngofie. Po le aso na mama. Po le aso na longo longo a. A wha le tonu le ala iai. I lea mata anga. E le aiso na winga. E maa umau fua le taimi. O wafo i o le wha le tonu le ala iai. I lea mata anga. A wha le tonu le ala. Pe mata ngofie fo i le awala. Ai mata ngama palapala se mata anga. E le ai fo iso na winga. E olo na winga e le mawhaio na uia. E uia i le la le lei ma le au le lei o le awala. Ai le mata alia lea. Tu ai ngā mata anga ia. E le fia o ai tangata. O lea tātou te iai ngalo o le taulanga o taulanga. Le taulanga no sia o le tātou o li o Yesu ke wiso i lunga o le kolusi. A le taulanga sa pepese ai tangata. Whaasa tau o iate. Samoa. E iai le fisili o tupu lai mai ai. O le ale Yesu le te silafia. O le ale Yesu le te silafia. Pe mawhai foi o na whapea. E whapea i le Yesu le tātou teilo. E mauti noa e mawhai o na tali le tātou atunu. O Yesu o le tupu. O le Yesu le tātou teilo. O le Yesu o i o le tupu. E sao. E sao ai le au. Pe ana whapea o se tupu.
Tātou te le ala langa whaasātauro ia te ia. Pea whai tātou te le mana tu natu whaapea whaasātauro. Ale whisili le nā o aina whae le koluse. Tātou. O le tupu le tātou te whai mai ai, po le Iesu le tātou te tapisa ai. Le Iesu le nā le tātou whae ei koluse. Ai alau pō ma lau wheana. Lau sasa ma lau tālele nā ua. E le o le Iesu le nā. Sa mo le Iesu le nā le te iloa. E le o se tupu la. E le o se tupu la ngan tātou ino sia whaatasi le Iesu lea. Ale ale winga. Ale winga la wale ai tangata soifua. Malia saunoanga Iesu. Ile aso le nei. E na ona whaia o talinga. Ai le whaalong. E na ona whai fo i o mata tulau. Ai le vai. E whaalongo ai le langona. E vai fo i ai le iloa. O Filipo. Ma Jakopo. O levo na mafuta ma Jesu. Ma o ao ma ye whaailoa ai. Lo lata si anga ma le tama. Pei tai ele i mala malama i lawa le au so. Ai o le fina ngalo Iesu ia manino le tangata le savalinga malana ala. E mau ai le ola e whaavavau. Po le ala e tatau na sao ai le savali e tangata. Ai whape i le pulu nau o Filipo. Na nau e toi tu i ale fesili lea. Ma mai Iesu whai loa mai le tamai a te mātou. O na ngata i le o mātou mana. Ai ele o langona. Ele o langona ele o iloa. Ma mai Iesu o le ua wa ai mai a te au. O wa ai oi ele tamai. O le whaalongo mai a te au. Whaalongo foi oi e te maa. O upo te tautala atu ai. O te le tautala fua na oa. Fina ngalo Iesu. Ina ia langona le whiau lea. O ai o Lotu lai. O ai o lo tau lai ai. Tau lai ai pēa lau vai, e whaalongo i a te ai, e muli i a te ai. Silina. O ai le tātou te tau lai e le vai. O ai le ave e le whaamua tātou te whaalongo. O ai le ave e le tātou whaamua tātou te muli ai. Ale fisili. O tu la fono mai a te ai o lo tātou tausi. O lau wa ai, o lau whaalongo, o lau savali. Ma lou soifua. O le fina ngalo le nao Iesu. O le fina ngalo Iesu e la lafo atu i a te ia. Lou soifua a toa, ma lou tangata a toa. Oa o ia o le ala. O ia o le upomoni, ma o ia o le ola. Ma Iesu, e le ai lava ma se sao atu i le tama. Le ale ui mai a te au. Ale fisili, a whea le ala le te fia uia. O whea le ala le tātou te fia oso o mai ai. Fina ngalo Iesu e mo o mir suinga.
Mo mia le sui o le awala le anga i le awala le lei. Sui mai le awala palapala i le awala mama. Pe sui mai le awala omo i le awala launga tas. Ha pe nana soifua o foina o so. O Yesu na muli atu ma loto i ai le feau ma le tala le lei. O le so, lo fama manu ai so o Yesu o Filipo ma Jakopo. O Filipo o le Petesaita. O le so o Ioane le Papatiso. Ai muli ane avea ma so o Yesu. Nga o Jakopo o le atalio o le whaia o le tausonga o Yesu. Na ia tu sia le tusi o Jakopo o lo i le tusi pa ia. E tele anganga na le liu mai i utaia i le kerisiano i le ngā luenga Jakopo. Ngā o le lafi nau le nā i le tala le lei. Na tu whata sia ai lo la nau. O moli le whiau ina ia o le whiau. Ia, e o mai le so. O le mafu angal na leo na tu whata sia i la ua. Mo wha manu whata sia i le so. Ia Filipo ma Jakopo. O wafo i o le lapo na iwi tulou. Ia o lo tanu mai fo i lalo le. Malu. O ta ua nei Roma o le malu o apostolo. To o se fulu ma le lua. Sa nau i le whiau. Sa nau fo i le ngā luenga le atua. Ai o le fesili. O le ale nau ta inga sai. Sa nau ina ia tonu le ala. Ape na fo le whiau mo tātou sa mo. Ma Ekalesia kerisiano i le nalolangi. Ma sa mo ne. E le aise sia fia. Alu i le afi i fili. Tātou tātou te fia sau whanga i le ola e whaavavau a oi le ala. Yesu. O lono winga e te tau na tātou tāpatapa i Yesu. O ia o le ala, o ia o le upumoni, ma le ola. I le suafo te maa ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Tātou wifo matalo. Ua mo ma whaasao no mātua tua. Whaaftai lo wa o mai a te mātou. Whaaftai mea umalawa sa e Saunia mo i mātou. Ele nei o mātou iai, ele nei aso malau whiau, malau tala lele. Le lawa wa e au mai mo i mātou le ola fou. O le mana vanga fou, au se aso fou. Ia o se suinga fou o le soifua o le tangata lawa ia. Mātou wala au le ia te oe le atua. E whaafou mea ia te mātou. E ala ilo wa o mai i lau whiau ma lau tala lele. Mātou wala au lea i au whaamanianga le atua. E taita ina pea i mātou i ala sao mana tonu pe ona sa au noa Yesu. O ia lawa o le ala ma le upu moni ma le ola. Mātou wala au lea, i e soani a te mātou, e taita ina i mātou, i o wa au alofa, ma i e iai lau wha maangalonga. Wha maangalo si o mātou atunu o Samoa, wha maangalo i mātou, nei si o whaavau. Amen.